Nahadi ko poddo bubar. Poddo bubar naithotok khai barwi tongkha twi o. Iko twi o poddo bubar naithotok. Bukhuro nang nang tei phunukgwi naitongdi. Hakchalo bo kaham khe kaiya tei iko. Poddo bubar naithotok khai barwi tongkha oro twi o. Nai nai tei ang nangno tei phunuk tongo. Iko poddo bubar. Iko bukhuro. Norok sorok. Nai nai di ko poddo bubar. Bukhuro. Naithok naithok kaham kaham khe bar tongkha. Arok barwi tongkha twi o. Iko mote he gana. Norok nukgana poddo bubar iko. Naithotok khe barwi tongkha iko. Poddo bubar. Naidi ang nangno phunuk tongo kaham kaham naithokma naithokma. Naithok naithok. Poddo bubar. Ayang bo. Barwi tongo naidi. Khumui poddo bubar naithok khe na. Nwng na naithokjak kha, Riya? Tamo? O khum poddo bubar na naithokjak kha. Naithok kha na? Kuaro. Poddo bu. Ni kuaro bo. Nai nai di. Naithok naithok. Omo nahadi iko khangrai. Iko menu khai chopropna nai tongkha. O khangrai no iko nahadi. Ostro chagwi tongkha. Khangrai kotorma ma khai. Yongla gobeng, khangrai, poddo bubar, menu nahadi bwswk judo nanglai tongkha thas khe. Omo nahadi iko. Menu se nugwi chopropna nai tongo. Chini menu aswk menu kaham. Chini aming, chini menu norno thanai menu ni video bo phunukha. Tini haino hai bono bo man nukphiyokha. Nai nai di iko, omo iko nahadi. Malai tongkha. Omo, omo, nahadi. Yareng khe naio. Omo iko nahadi. Philjagwi tongkha. Nahadi iko. Ei, omo iko iko nahadi iko iko. Thwnglaio. Menu bai khangrai thwnglaio. Nai nai di to nokno chwng phunuk tongo nai tongdi. Bwsa naithotok. Omo kaisa sinama hai. Chini aming bai. Iko. Nahadi. Chwng deksa twima phaisuk rom maya wngwi bono dek bai phai ma rom sinai hinwi. Nahadi iko. Nor nai tongdi, chwng tei nokno phunuknai soya karwi. Iko nahadi, omo, iko do. Iko, iko. Aming nugwi se choprop tongo, bai se chwng abo nokno phunukgo tini nai tongdi, iko nahadi omo. Iko, iko. Nai tongdi, chwng nokno tei phunuknai jati rok potma nwi norok nukya khorok. Belai naithotok chini khumo habwi tongkha, iko, iko, aming bai borok judo nanglai tongkha. Hambai, haikhe tinini bagwi aswk nang situng, chwng nokno teibo phunuknai nai tongdi, iko khum bisingo, jabra bisingo hap thangkha. Iko, iko, aming khai choprogo. Yareng yareng khai. Iko, iko, naidi. Yareng yareng khai choprogo. Hambai, aswkno wngsitung, iko nahadi. Iko, iko, iko. Yereng yereng khai, iko, iko. Nai de, nang aro toro tong omo hai rok. Khangrai rok. Aming rok. Oma, oma, oma. Ha ha. Khepjakha tei. Au wngkha. Nahadi, ostro chagwi tongkha. Iko nahadi, kirima singcha. Yasing chakjak. Hambai. Iko chini katubo. Takhe katu waisa judo nangna phaikha. Nahadi. Chini katubo. Iko. Aming bai waisa judo rikha, ta katu waisa judo rilaiya no borok. Nai tongdi nang, nang phunuk tongo. Iko katu naisom tongkha. Chini katu khangrai no naisom tongkha. Bini ostro chagwi mang tongo nahadi. Iko, iko takhai katu waisa. Aming waisa swi waisa. Judo nanglaio iko. Nahadi de, norok nai tongdi. Chwng phunuk tongo. Nai tongdi, omo bwswk naithotok. Aming bai waisa, swi bai waisa. Iko. Hambai. Warwi tilangkha, chini katu khai. Iko. Warwi tilangkha katu khai. Nano nai tongdi de, bwswk. Nahadi khe yongla gobeng. Chini oro yongla gobeng rok bo mano. Norok bo da mannai bidi chwng kwbangma no mano hai phano tisajakya ta. Tini khe mankha ba tisai narwkha iko mo kisa dukhu mandrok khe bui tonikha nai naidi. Yongla gobeng khe MB doctor rok se teibo pai chakugo. Mokol ni bagwi belai kaham hwnwi. Gota o se 5 teka rok phallaio, 10 teka rok. Yongla gobeng no. Nai naidi iko. Bini bwswng tei bangchagwi phunuknai. Iko mokol kwchwng kwchwng tongkha. Iko. Yongla gobeng. Goben, baksa baksa khe gobeng, yongla gobeng. Chini yango rang goben hinwi bo bumung rok tongo, borokni bumung. Omo khe yongla gobeng. Haikhe ang norokno tei phunukgano, chaya kwrwi nai tongdi, norokno teibo pode pod jater pod manwi norok nukya kho, abo hai rokno ang phunuknai.